Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Video mukuonerayi, kumeneku ndi ku Strand, Cape Town, South Africa. Tikafika ku Zola, ina timati Zola Strand, Zola. Tikafika pa Nasip apo, pa Nasip kutenga chakunsewu wa ku manzere, Paliso Street, pachitika ngozi pa Masomalia apo, shopo ya Masomalia pamenepo ndithu. Zimbabwe wina amene amabwera chapafupi ndi shopo ya Masomalia kuzakonza, akuti amabwera kuzakonza, kuzathandizana kukonza galimoto ndi m'bale wake pamenepo, truck driver wina chapompo pa shopopo wagunda mwana wosachepera zaka 4 wa ku South Africa komweko. Zinthu zinavuta, anthu anayamba kumumenya ndithu mzibambo ameneyi, komanso anayamba kuti aziphwanya galimoto yake. Kumamwamwayi zapezeka kuti ena anamuteteza ndikutetezanso galimotoyo, moti galimotoyo sinaphwanyidwe, yangophwanyika pang'ono penipeni, komanso munthuyo wangomenyedwa pang'ono, sanavulazidwe kwambiri. Mmene tikuwaziwira anthu aku South Africa, akanatha kumuotcha, akanatha kumuchita chipongolo, kumupheratu, otuluka ndi mfuti penepo sakanaoneka iya, chifukwa tikuyankhula pano mwanayo ndoti wafera pomwepo. Chosangalatsa kwambiri komanso chomvetsetseka ndi chokuti mzibamboyo samathamanga yayi, amayenda ndithu pang'ono-pang'ono, chifukwa chokuti amafika pamalo pomwepo, amapita pamalo pomwepo kuti akonze galimoto. Koma mumadziwa soka likalimba, zibamboyi ndithu amayenda pang'ono-pang'ono chomwecho, ana awiri ang'onoang'ono, akuti osachepera zaka 5, imene malipoti akufotokozera, osachepera zaka 5, analowa kunsi kwa galimoto mpaka na mmodzi anakodwa komweko, winayo anatuluka kwa moyo, komano anakanika kuchoka bwinobwino, mokuti mpaka na anthu anapanga lift up galimotoyo kuti mpaka na mwanayo achotsedwe. Eni nthawi imene amachotsedwa mwanayo ndoti anali akupuma ndithu, komano zomvetsa chisoni, panangoti 30 minutes anapeza kuti mwanayo wamwalira pansewu pomwepo. Pakadali pano maliro adakali pansewu pomwepo. Monga mmene mukuonera, tayika video imeneyi chifukwa chokuti singayike video ya clear pamenepa, chifukwa chokuti malamulo a tsamba linolo amatiletsa kuyika maka za malirozi, kupanga za maliro. Nditi ndi video ya ngozi imeneyi, komano ndi video yomvetsa chisoni kwambiri, chifukwa mmene amachotsedwa mwanayo nkuti atasendekera, atasendeka ndithu nkhope, makamaka mutuwu. Aishi, ndoti zovuta kufotokoza. Mutuwo ndoti wasendeka, wavulala kwambiri, makamaka kumutu, ndi zithunzi zokuti sitingapange upload panopo pa tsamba lino tikuyankhula pano. Maiko anzathu ndodala, maliro akachitika, ngozi ikachitika pansewu chonchi, pamabwera ambulance, pamabwera galimoto ya fire, ngakhale palibe moto, komabe galimoto ya fire imafunika ifikepo, komanso magalimoto a polisi. Pakadali pano ambulance komanso galimoto ya fire idakali pomwepo, pangoyembekezera kuti apolisi afike. Anafika ndi anachoka, komanso akuyembekezera kuti afikenso apase chilolezo achipatala kuti anyamule zovuta zimenezi. Pakadali pano maliro adakali pansewu pomwepo, komanso m'bale amene ochita tsoka limene lamugwera, kugunda ana amenewa, mwana ameneyo tiziti adakali pansewu pomwepo motetezedwa, komanso galimoto yake ili pansewu pomwepo motetezedwa. Tiyamikire kuti anthu ali calm, palibe china chilichonse chimene chikuchitika pakadali pano. Anthu ali calm fa kumvesesa, chifukwa chokuti driver samathamanga, samathamanga, amayenda pang'ono pang'ono, koma tsoka linangolimba kuti anawo amathamanga, amasewera pansewu, mpakana ukalowa pansi pa galimoto, winayo kumwalira pomwepo, koma winayo watuluka bwino, sanavulale pena paliponse. Mwina nthawi inangokwana, kunangolembedwa kuti mwanayi mwina amadzamwalira mu imfa yotereyo, mwina kapena tingoti mzimu wake ukause mumtendere. Koma mwanayo ndi wa ku South Africa, ndi ogundayo ndi wa ku Zimbabwe. Nkhani chimene tayibweresera pano ndi chokuti tiphunzireko Amalawi anzathu amene si ku South Africa kokha, ngakhale kunonso ku Malawi. Tiye tionesese nyengo ino yazisangalalo kuti ana athu ali safe. Ngati pamalo pamene tikukhala mposatetezeka, kati mzintchito, makamakaso ino anzathu amene muli ku South Africa, tati tigawane uthenga umene kuti chonde tiye tionesese kuti ana athu ali safe. Ngati tikukhala m'malo kuti ndi osatetezedwa, mwina alibe mipanda, tiye tionesese kuti ana athu ali safe. Ngati malo athu mwina kapena ife timagwira ntchito kwina kwake koma anawo timawasiya kwina, tiye tizionesesa kuti kumene timasiya ana athuwo azikhalako safe, makamaka mu nyengo zimene zazisangalalo, chifukwa ana akamangoti pambalala pambalala m'misewumu, madraiva ambiri akumathamanga malo osayenera kuthamanga, madraiva ambiri akumayendesa adaledzera, ndiye sangalabade za moyo wa munthu, akuza kungomenya hit and run. Bolanso uyo tikunena zoti anagunda ndikukhala pano tikuyankhula pano, adakali pomwepo pansi pomwepo, komano ena amangowomba basi, kuthawa wautali kumapita. Ndiye ndionesese kuti ana athuwo ali safe ndithu. Ngati pamalo tikhalapo pali mpanda, tiye titseke, tizionesese kuti mpanda ndiotseka, ana asamakhale ali balalabalala kunjaku, chifukwa zinthu sizikuyenda bwino ya, zinthu sizikuyenda bwino. Ndiye ilili ndi langizo kapena chenjezo kwa abale athu nonse amene muli mu dziko la South Africa: onesesani kuti ana ali bwino. Abale athu tonse amene tili kuno ku Malawi, tiye tionesese kuti chitetezo cha ana athu chili bwino, ana asamangoti balabala kunjaku, zochitika ndi zambiri. Dzina langa ndi Pangolin Lay Malawi. Ndikuthokoza kwambiri kwa anzathu amene mwatipasira uthenga umenewu ukomwe ku South Africa, Zola, komanso ma videos amene mwatipasa, ndikuthokoza kwambiri, ngakhale ena sitingabweretse pano. Dakera ngona kuti tiyike kameneka kuti tiphunzisanepo, komanso tingoti mzimu wa mwana ameneyo ukause mumtendere. Pangolin Lay Malawi, makoma nonse. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano, tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.